ler parkour, ler karyer artistik. Donc aujourd'hui, Steve Brunet sera avec nous. On va l'accueillir juste après un de ses morceaux, Mon cauchemar. Mo kosmar, li koumanse aswar. Letan mo koz mo latet lor loriye, lerla ki li koumanse. Kalite rev pe fatig mo latet. Kan mizik donn plas kat deor, me sa pa fer mwa nanye. Mo kosmar, li koumanse aswar. Letan mo koz mo latet lor loriye, lerla ki li koumanse. Kalite rev pe fatig mo latet. Kan mizik donn plas kat deor, me sa pa fer mwa nanye. Donn mwa lespas, les mo viv. Donn mwa lespas pou mo viv mo lavi. Donn mwa lespas pou mo viv lib. Donn mwa lespas pou mo viv lib trankil. Loraz tape avek so louvraz. Mazine ki kalite metafaz sa fer. Ki dan lakaz a pe fer louvraz. Me lantouraz mobilize, dir nou pran kouraz. Loraz tape avek so louvraz. Mazine ki kalite metafaz sa fer. Ki dan lakaz a pe fer louvraz. Me lantouraz mobilize, dir nou pran kouraz. Ayo! Ki to ve dir? Ayo! Ki to ve dir? Twa piti batar malelve. Twa batar malelve. Kot to pe ale laba, mo napa trouve. Twa piti batar malelve. Twa batar malelve. Kot to pe ale laba, mo napa trouve. Me mo kosmar, li koumanse aswar. Letan mo poz mo latet lor loriye, lerla ki li koumanse. Kalite rev pe fatig mo latet. Kan mem siklonn plas kat deor, me sa pa fer mwa nanye. Mo kosmar, li koumanse aswar. Letan mo poz mo latet lor loriye, lerla ki li koumanse. Kalite rev pe fatig mo latet. Kan mem siklonn plas kat deor, me sa pa fer mwa nanye. Donn mwa lespas, les mo viv. Donn mwa lespas pou mo viv mo lavi. Donn mwa lespas pou mo viv lib. Donn mwa lespas pou mo viv lib trankil. Twa piti batar malelve. Twa batar malelve. Kot to pe ale laba, mo napa trouve. Twa piti batar malelve. Twa batar malelve. Kot to pe ale laba, mo napa trouve. Twa piti batar malelve. Twa batar malelve. Kot to pe ale laba, mo napa trouve. Twa piti batar malelve. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. lamour. Est-ce bien cela? Yes. Donk, se ti enn morso ki ti bien apresie par bann piblik pou lakonpagnman de zinstriman kom le sitar. Il y avait le sitar, tabla et violon. E sa ki ti ekrir sa text la, Steve Brunet? E pou text lor Kont Lamour, se mo bofrer, Fabrice Renel. Dakor. E ofet, morso la, li ti enn trans a limem, koumsi dire, kot li ti inpe dan zanr, inpe rap, koumsi dire, koumsa, ou konpran? Dakor. E vi ki lerla, kan nou ti ena enn proze, mwa avek enn mo koleg, enn kamarad ki nou proze pou fer sa album Ere la. Wi. E lerla nou pe koz koze, lerla mo ti dir li, be, ena enn dimoun, mo ti a kontan fer enn morso pou li, li ekrir sa, lerla li donn mwa lasans pou gagn konpozision la, e dayer mo salie li, Fabrice, mo dir li enn gran mersi. Ok. E laranzman? Laranzman, se prodikter ki ti prodwir album la. Se limem ki finn fer sa, Island Label. Très bien. E vwala, sa nou donn sa fri la. Ok. E kouma zot gagn lide pou met des instruments tels que le sitar, tabla et violon? Ofet, pardon. Bien sûr. Depi proze la mem, li ti fini ena enn bann zafer dan latet ki komkwa li ena anvi fer enn bann trik par rapor a bann kouler ki mwa mo kontan, bann tandans ki, bann linflians plizoumwin, ou konpran la, kot, kouma dir, li trouve mo kapav al dan sa dimansion la. Lerla li ti, travay la ti prefer, mem mizikalman avan. Li fer lamizik, li kre bann rip la, sa bann, kouma sa apel, bann laranzman la, tou limem, li trouv sa. Epi lerla, li fer mwa ekoute pou mo poz mo lavwa. Me sa finn al dan sa sans la, ou konpran? Donk, li pa ti difisil pou ou kanmem de... Ofet, non, li pa ti tro fasil osi, me plizoumwin, se feeling ki fer pli boukou travay, ou konpran la? Apre, se enn kiksoz ki nou kontan, leker, tousa, ou konpran la? Ok. Ale, nou al ekout le morso Lor Kont Lamour. Nou demann a la régie de passer la vidéo. Ah, le morceau, je pense qu'il y a pas de vidéo. Si anfinn kont mo finn fayi, pa finn resi, les mo pled non koupab. Sertennman pou enn rezon, to'nn vinn mo obsesion, anou met kart share tab. Souvan nou prese, nou zize, nou kone nou pa parfe, e nou krwar nou kapab. Bann on-di, bann on-di, bann anvi, pa anvi, lavi san twa inkonsevab. Mo kone ki mo bizin, mo bizin twa dan tou to bann leta. Fer twa santi ki mo la, fer twa konpran ki mo finn kre pou twa. Mo kone ki mo bizin, mo bizin twa dan tou to bann leta. Fer twa santi ki mo la, fer twa konpran ki mo finn kre pou twa. Ena ki donn so lavi pou sov lavi enn lot, tou sa lor kont lamour. Ena ki reve, oze ziska overdose, tou sa lor kont lamour. Ena ki donn so lavi pou sov lavi enn lot, tou sa lor kont lamour. Ena ki reve, ki oze ziska overdose, tou sa lor kont lamour. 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 Ena ki vini ale ziska bliye zot, me sa finn grandi nou. Ena ki trouve kontan ziska trouv enn lot, me sakenn so parkour. To ena anver mwa enn lamitie ki touf mwa. Mo mem to larout sekour. Si anfinn kont mo finn fayi, pa finn resi, les mo pled non koupab. Mo kone ki mo bizin, mo bizin twa dan tou to bann leta. Fer twa santi ki mo la, fer twa konpran ki mo finn kre pou twa. kone ki mo bizin. Mo bizin twa dan tou to bann leta. Fer twa santi ki mo la, fer twa konpran ki mo viv pou twa. Ena ki donn so lavi pou sov lavi enn lot. Tou sa lor kont lamour. Ena ki reve, oze ziska overdose. Tou sa lor kont lamour. Ena ki donn so lavi pou sov lavi enn lot. Tou sa lor kont lamour. Ena ki reve, ki oze ziska overdose. Tou sa lor kont lamour. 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 Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. De retour avec Steve Brunet. Donc, Steve, en 2018, ou sorti le clip Zoli Ti Mamzel, ki toutaler nou pou gagn lokazion get li. Eski ena enn mesaz dan sa morso la? Ofet, par lafason ki mo finn konpran bien, kan mo'nn gagn bann linstriksion par rapor a sa morso la, ki li pe baze lor mama. Savedir li pe rim toutotour de enn mama, ou konpran? Savedir, li koumans koumsa, ou konpran, enn zanfan, li grandi, dime apre dime, li met enn zanfan lor later. Li plito enn dedikas a enn mama, ou konpran? Sete sa lobzektif ou tem proze la, sete sa, dan morso la. D'accord. Et le texte était écrit par qui? Par Damien Lintakcheng. D'accord. L'arrangement également? Laranzman mizikal, tou sete limem. D'accord. Bon, ok, on va demander la régie de passer le morceau Zoli Ti Mamzel. Ena enn ti mamzel ki pena so parey, depi piti ziska zordi. Li grandi mwa san mo perdi. Ena enn ti mamzel ki pena so parey, kan li donn mwa so lame, linn ofer mwa enn fwaye. Ena enn ti mamzel ki pena so parey, letan li ouver so lizie, linn fer mwa vinn enn gran misie. Ler mo get mo lavi, sa zom ki mo'nn vini, mo pa bliye tou seki mo dwa, wi. Si zordi mo enn lerwa, mo tini dan ledwa bann mamzel ki'nn krwar dan mwa, ou. Ena enn ti mamzel ki pena so parey, li kriye mwa mo garson, pou mwa li enn konsekrasion. Ena enn ti mamzel ki pena so parey, li kriye mwa mo konpagnon, pou mwa li enn gran distinksion. Ler mo get mo lavi, mo mama ki finn vieyi, zame mo pa'nn dir li mersi. Mo dir madam ki mo lavi, ki finn donn mwa enn tifi. Zame mo pou fayi ou, mo zoli ti mamzel. Ou lamour li natirel, ou finn donn mwa lesansiel, ou mo diri, dipin, disel, mo rekonesans eternel. Mo lamour inkondisionel, mo lavi ankor pli reel. Ou, mo zoli ti mamzel, ou lamour li natirel, ou finn donn mwa lesansiel, ou mo diri, dipin, disel, mo rekonesans eternel. Mo lamour inkondisionel, mo lavi ankor pli reel. Ou, mo zoli ti mamzel, ou lamour li natirel, ou finn donn mwa lesansiel, ou mo diri, dipin, disel, mo rekonesans eternel, mo lamour inkondisionel, mo lavi ankor pli reel. Mo Radio. Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Steve Brunin, eski ou'nn viv sa zistwar la? E, kouma mo pou dir ou sa? Ofet, ou pe dir mwa dan lavi reel la ou koumsidire ou sa zour? Non, dan le morso ki nou'nn ekoute. Anfin, pou et fran, viv li dan ki sans, mo pe anvi se kone la, silvouple. Wi, eski ou'nn pas bann moman ou mama montre ou enn mama, apre ena lafam ki viv apre, donk, eski sete enn zistwar ki ou'nn viv oumem ou? Wi, kelkepar, mo kapav dir ki, wi. Wi, sete sa ma. Parski sa se san, non? Parski, ofet, pou mwa, personelman, mo kapav dir ou ki, wi, inn viv, me avek enn lazwa imans, tou konpran? Tout à fait. Finn ena boukou, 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 boukou zafer ki'nn pase, ki'nn traverse, konpran? Wi. Ki mo extra fier ki kan mo'nn sant sa morso la, e mo'nn santi vremem bann kiksoz ki degaze osi, ou konpran la? Tout à fait. Me bon, kouma mo toultan fer li, se feeling, ou konpran la? Nou feel tou, inn viv, wi, inn viv, inn viv. Se vre, inn viv. Wi, voilà. Ok. Donk, enn tre bel omaz avek plin demosion. Wi. Ah be, se sa, lemosion, voilà. Se lemo zis ki mo ti pe rode la, lemosion. Wi. E an pasan, mo teni a salie enn ti kamarad ki zwe gitar lor la, ki apel James. Mo fer li enn ti koukou, James, e respe. Mersi pou sa koudme ki to finn donn nou la, be, God bless, mon frer. Steve Brunin, answit ou fer enn duo avek Désiré François. C'était en 2018, je pense. Wi, li trouv lor album, À peu près, oui, c'est ça. 2017-18, avec le titre Ti Madam la. Ti Madam la, yes. Voilà. Eski ti fasil pou ou pou fer sa duo la avek Désiré François? Ofet, mwa, kan mo ti gagn lanouvel ki komkwa ki mo pou fer enn duo, me sete, mo pa ti kone avek ki mo pou fer enn duo. Dakor. Non, parski tou travay la, kouma mo ti pe explik ou, nou ti fer li, manier mizikal, li travay tou bann zafer mizikal, lerla mwa mo vini, mo poz lavwa. Me, kom par sirpriz, enn zour li dir mwa, "Be, dimoun ki pou fer duo avek twa la lor album la, Steve, linn fini rant dan studio. Linn fini poz so lavwa." Mo dir, "Ah bon? Be, ok, mo ale." Letan mo pe rant dan studio, le zour ki mo pe rant dan studio pou mo al met mo lavwa sa enn kout la, mwa, vi ki linn dir mwa, "Vwala, to pou sant sa morso la, pou ena tel dimoun pou fer duo ar twa." Mo dir, "Ok." Mo'nn ale. Kouma mo gagn dan lantre studio, mo tann morso la pe bate. Mo vire, mo get li. Vreman, fransman, dir ou ki sa zour la, pou mwa, ti enn mari gran, gran, de gran kiksoz sa, ou konpran? Parski, ou kone, depi ou zanfan, ou tann enn dimoun sante, ou konpran la? Se pa ninport ki ki pou ekout sante, ou konpran? Enn dimoun, enn, bizin dir enn santer dan lam, Désiré François pe sante, ou konpran la? Me, aster ou gagn lokazion, ou pe fer enn parkour e ou viv sa lexperyans la, ou pou viv sa la, malgre nou pa'nn trouv nou kamarad, me selman nou pou travay li telepati la, ou konpran? Me bon, mo rantre, siper, ti enn mari zoli lexperyans. Mo poz mo lavwa, mo bizin ekoute, servi reper kot mo bizin gard lespas, ou konpran? Parfwa nou bizin, kone, nou, enn duo, fode pa nou deranz nou kamarad, nou bizin, on va dir, respe enn bann zafer, be pou mwa, ti enn gran loner, ti enn gran loner pou mwa. Donk la, mo kapav dir mersi. Loner. Enn zoli sirpriz osi. Enn zoli sirpriz, vwala, enn zoli sirpriz. Eski ena enn mesaz dan sa morso la, Steve? Non, me ofet, li lavi de toulezour, ena enn realite imans, e lor la, mo dir, fran, ou kone, enn kout plim parey de lapar de, a ma konesans, seki mo'nn bizin dir, mo kone, se Denis Fricot, dimoun ki'nn ekrir morso la, me se Denis Fricot, vous autres, kan li'nn trap enn plim, se kelkesoz ki pou vini la, ou konpran la? Me apre, lerla, kan nou realize, nou gete vremem dan lavi de toulezour, se sa mem ki arive, enn zafer li reel. Exactement. 100% reel, ou konpran la? Wi. Me aster, kan tou bat ansam, li fer enn lot etinsel, ou konpran la? Zafer la, baw, li sone, wi. Tou leker, tou dimoun pou kontan, ou konpran? Bien sûr. Ben, nou al get video la ansam? Ti koze, li riye, ti foular, ti zistwar. Touletan tou korek, ek sa ti bol fam la, ki fer parti nou dekor. Ou zame napa pou kone seki so lavi ete. Ki pase pa pe rakonte, zame pa pou devine seki li met de kote. Ti madam la, fer so ti louvraz, ed so ti mari, grandi so fami, kont so ti roupi pou li resi pey so kredi. Ti madam la, fer so ti louvraz, ed so ti mari, grandi so fami, kont so ti roupi pou li resi pey so kredi. Ti madam la, fer so ti louvraz, ed so ti mari, grandi so fami, kont so ti roupi pou li resi pey so kredi. So travay san repos, ti bourzwa, gran bourzwa, ti patron, gran patron, li tan indispansab, ki zot bliye ki li la. Zame personn pa pou kone ki so lavi ete. Ki pase pa pe rakonte, zame pa pou devine tou seki li pe traverse. Ti madam la, fer so ti louvraz, get so ti mari, grandi so fami, kont so ti roupi pou li resi Li bwar depi boner, souvan li pey so bann koler, li pou kontigne soutenir pou lavenir so bann zanfan. Oh, Ti Lae, Ti Lae, Ti Lae, Ti Lae, Ti Lae, Ti Lae, le, le, le. Ti madam la, fer so ti louvraz, get so ti mari, grandi so fami, kont so ti roupi pou li resi pey so kredi. Ti madam la, fer so ti louvraz, get so ti mari, grandi so fami, kont so ti roupi pou li resi pey so kredi. Ti madam la, fer so ti louvraz, get so ti mari, grandi so fami, kont so ti roupi pou li resi pey so kredi. Ti madam la, ti madam la, fer so ti louvraz, fer so ti louvraz, get so ti mari, so ti mari, grandi so fami, grandi so fami, kont so ti roupi, kont so ti roupi, pou li resi pey so kredi. Pey so kredi. Ti madam la, ti madam la, fer so ti louvraz, fer so ti louvraz, get so ti mari, so ti mari, grandi so fami, grandi so fami, kont so ti roupi, kont so ti roupi, pou li resi pey so kredi. Pou li pey so kredi. Ti madam la, ti madam la, fer so ti louvraz, fer so ti louvraz, get so ti mari, so ti mari, grandi so fami, grandi so fami, kont so ti roupi, pou li resi pey so kredi. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Wi. Steve Brunin, eski ou fier de ou? Enn zoli kestion, sa. Be, merite, hein? Wi. Ofet, mwa, mo dir mersi Segner, mo fier. Wi, mo fier. Dan, avek so imilite tou, biensir, me mo fier. Ok. Donk, se enn morso kote ena lemosion, ladouler e lazwa osi dan le morso ki nou vinn ekoute, Ti Madam la. Ah, Ti Madam la, vi ki ou trouve li pe kont so ti roupi, bizin transpor isi, transpor la, zanfan lekol, e tousa, me bon, avek enn... Malgre tousa, il y a la joie. Il y a la joie. Si pena sa, fode pa les sa tegn. Ben oui, exactement. Donk, Steve, ki bann difikilte ki ou'nn rankontre dan ou metie dartis mizikal, biensir? Ah, sa enn zoli kestion. Ofet, kone mo pa pou pas par kat sink sime pou mo dir ou sa. Difikilte, si nou kapav apel difikilte, li koumans par rapor a labaz de lafer ki nou apel artis la mem. Ou kone, nou tou nou artis. Ou konpran la? Me valer, nou valer, nou lar, samem li pa striktire, li pa nanye, ou konpran la? Li zis le mo de dir, pe dir ar ou fer sa, dir ar ou fer sa, apre lerla ou get de gos a drwat, de lot, lot, zis seki sannla li, labann a de zami ou de konesans, je ne sais pas quoi, kouma ou kapav dir sa bann zafer la. Be, pou et fran avek ou, ena zis difikilte. Me selman, si ou kontan fer enn zafer, ou kone ou pou kapav fer li avek le mwayin di bor ki ou ena, be, fer li pou ki selwi ki konn ou valer, li ava donn ou li. Exactement. Vwala. Se sa le problem. Se difikilte la, se li vinn dan sa kote la, vwala. Me bon, apre, samem ki ou trouve ena boukou, boukou dimoun, zot tir enn, de morso, trwa, apre zot, ou pa tann zot, ou dir get sa, zot inn fini abandone. Non, zot pa'nn abandone, zot inn prefer retir zot parski zot inn fini trouve ki komkwa, be, se zis enn zafer ki pou kapav pran avek ou la, ou konpran la? Wi. Zis enn komersial ki ou kapav fer, enn morso, li zoli, wi, be vwala. Bann la nek poz lame lor ou, pe inport ki selwi ki sa vinn vann rev, bizin dir, ou konpran la? Se sa bann difikilte la ki gagne. Me sinon, artis la dan limem, be, nou tou nou enn artis, nou tou, nou kapav fer seki nou anvi, nou kapav fer seki nou kontan, kouma nou kone. Dakor. Pa pou ena difikilte, pa pou ena okenn problem. Me si met latet lor zepol, marz ar li, fer zefor ki bizin fer, be, ou pou resi rekonet ki ou ete vremem. Tout à fait. Ok. Ou'nn deza fer enn tourne a La Réunion, Steve? Boukou dimoun inn poz mwa sa kestion la, mo pa kapav dir ou ki. Parski laplipar bann artis morisien al laba, se pou sa. Pou sela, mo'nn permet mwa poz la kestion avek ou bann... Non, non, okontrer, li bon, kone ki fer, parski, non, mo zis ena enn bann moman kot, koumadir, dayer, mo remersie ou pou lemision, parski sa fer mari lontan ki mo pa pe fer enn emision. Anfin, sa fer mari lontan osi ki mo pa pe, koumadir, fer enn bann morso, lot, lot. Me mo pe travay, mo pe fer enn bann zafer ki mo pe trouv mwa kapav fer la, me bon, la, sa kout la, mo pran enn ti desizion pou ki, koumadir, mo fer bann dimoun la enn ti plezir, ou konpran la, parski, wi, bien sir, ou kone, zame mo ti a krwar sipa enn zour, koumadir la, ou dir mwa sipa mo fier, mo dir ou, wi, mo fier avek enn leker kontan, parski ki fer ou krwar, kot mo sorti, zame mo pa pou kapav bliye. Kot mo'nn arive, mo pa trouv mo'nn ariv tro lwin nanye, me avek sa tigit kiksoz ki mo'nn kapav fer dan sa tigit letan ki mo pe viv lor later la la, be, ek mo pasion, dimoun pe atann kiksoz de mwa, e kan mwa mo pa pe kapav, e kan mo pa pe focus pou fer sa, ou konpran? Enn de bann rezon ki, bon, mo pa estim mwa enn santer high level, non, parski mo pa sa, ou konpran? E mersi pou selwi ki pe dir mwa sa, dan sa model la, be. Me bon, tou sa res a savoir, nou pa kone, ou konpran la, pa kone. Me kouma mo kapav dir ou, sa zafer vwayaz la, mo res bet, kouma mo pa ankor kapav ale, me mo krwar mo bizin al fer enn letour par momem. Ben, je le souhaite à tout cœur. Wi, bon, be, fer enn ti zefor, non? Fer enn ti zefor. Fer enn ti zefor, nou get enn kou kouma sa kapav pase. Donk, kouma ou organiz ou finansierman, Steve, vi ki ou dir nou pena boukou soutien e tou sa? Donk, finansierman, kouma ou organiz ou pou bann album, pou bann morso, et cetera? Bon, dan lepase, sete plizoumwin, kouma nou kone, sa pas par prodikter, enn bann dimoun ki interese avek ou, kouma sa apel? Enn morso pou kapav fer morso la pase, pou investi lor, pou fer enn album, zot fer bann travay la koumsa. Li ti koumsa dan lepase. Dakor. Pandan enn bon bout letan. Sa inn koumsa. Me finn ariv enn moman kot, koumadir, mo'nn desid pou ki mo get enn tigit enn bann priyorite ki pli esansiel ki seki mo pe fer la, ou konpran la, parski vi ki, koumadir, li zis, wi, enn balans ki pwa la res enn sel kote toultan, be li pena lekilib ki pou fer. Se, koumsi dire, mo grosie la, ras diak, ou konpran la? Wi, nek ras diak. Ma dir nek, ale, pa kas latet, ale, retourne, ale fer. Me apre lerla, mo'nn al resi trouv enn mwayin kot, koumadir, avek mo travay ki mo fer, avek mo metie, ki mo dir mersi Segner, mo'nn resi aprann enn metie depi bien zenn, ki samem ki permet mwa fer tou seki mo kapav fer, e avek enn bann soutien fami, lantouraz, bann kamarad, se sa, bann travay la, li fer dan sa model la, ou kapav gagn enn bann koudme. E li fezab. Dakor. Se zis, li pa prese. Res pozitif. Pran ti letan, wi, res pozitif. Pa bizin gagn traka, sipa X, Y, Z ki pou dir, sipa pe fer sa, pe fer sesi, sela. Parski zis vander rev ki pou tande. Sa se vre, se sir. Pa pou vinn dir zot, sipa, pa al fer sa, sipa ki mo demars, non, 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 parski ki fer, inn fini pas ladan, ou konpran, inn fini kone ki ena, ki pena. Me bon, mo pa pou al dir ki se enn zafer ki pa ti bizin fer avek mwa sa, non, non, kitfwa li ti bizin pas koumsa, ou konpran la? Bien sir. Parski enn zanfan, avan li koumans marse, li kogne, li tonbe, li lot, lot, be tousala permet li grandi. Wi, se sir. Be vwala, li vinn koumsa, aster la. Allez, on va passer au bon moment. Ki meyer moman ki ou'nn ena par rapor ou karyer mizikal, bien sir, an lien avek le piblik, Steve? Mo pli zoli moman ki mo pou kapav dir toultan, se Lil Rodrig. Ah, kanmem. Wi, avek Lil Rodrig. Parski ki fer ou krwar, nou, alepok, kan nou ti pe debite avek lekip Moulayo, kan nou pe vini avek proze Mo Kosmar ek La Kroize, Back to the Roots, nou vini avek sa de tit la. Nou dir, "Abe, nou al fer enn letour Rodrig," enn kamarad propoz nou pou al fer enn letour Rodrig, li konn enn bann baz, li konn enn bann plas kot mem nou kapav. Koumsi direk, mem nou apel sa dan nou langaz koltan, nou al plane, ou konpran? Bien sir. Me nou'nn ale, nou'nn resi ale, avek 1500 roupi nou'nn al Rodrig, hein, artis. Nou'nn ale. Selman nou'nn al Rodrig. Ben oui, c'est déjà bien. Avek 1500 roupi, nou'nn al dan bato, nou'nn retourn dan avion. Ah, resi fer bato e avion. C'est pas négligeable. Be, wi, ou konpran, se pa enn gran pa. Sa, se pou enn de pli gran zafer ki mo'nn resi, nou'nn resi kapav fer. Tou dimoun la, nou ansam, be, siper. Sa, li pou res memorab, grave a zame. Mo pou kapav fer Lerop antie, me mwa, mo pou kapav bliye sa zour la, sa. Dakor. Wi. E ki ou proze aktiel ou fitir, Steve? Ofet, la, pou lemoman la, bon, mo tonton inn permet mwa, on va dir, exprim mwa pou enn ti morso ki li kone mo kontan morso la depi bien lontan. Depi mo ti pti, li pe, dayer, se gras a li mem ki zordi mo pe et, bizin dir, inpe koni detanzantan, detanzaot, me ou konpran. Se gras a so morso mem kan li ti donn mwa, Mama Papa, mo ti al perform dan enn konkour alepok an 2008. Lor MBC, Pepsi Se Gangama, sete limem ki ti ekrir sa morso la pou mwa. E li'nn res toultan la, mem lor album Eta Mo Frer, mo ena enn morso ki mo sante pou li ankor, apel La Kroize. Be la, li'nn donn mwa enn trwaziem morso la, li'nn dir mwa, "Neve, be, gete ki to pou fer." Dezan mo pe travay lor la. Bizin dir travay la inn preske fini fer, me pa pe kone. Be la, sa lane la, mo'nn dir non, to pou bizin deor la, twa. Be se sa ki mo pe travay lor so dosie, be li pou fini biento, dan pa lontan la. Se sa proze la ki mo ena. Dakor, ben, nou swet ou a tou ker ki sa pou realize. Wi, li pou realize. Pou realize, bien sir. Si, pou realize. Otreman, Steve, ou ti ena Basco Raphaël ki ti fer enn feature avek ou ek Patricia Moutou an 2022 avek le tit Pa Bat Fam. Wi, ofet, sete enn morso de Basco mem sa. Wi, se sa. Parski mo dir osi, so. Enn morso Basco, lerla, li ti invit mwa avek Patricia Moutou pou nou kraz enn jam ant kamarad. Dakor. Ti anvi toultan, wi, nou fer enn morso ansam. Mo dir li, be, ok, pa de sousi. Finalman, nou desann, nou rant dan studio kot Kevin Joseph, nou koumans travay la. E enn zour, pa kone, mo telefonn sone, li dir mwa, "E Brinet," mo dir, "Ki'nn arive?" "E ben, nou sot trwaziem lor Radio UK." Mo dir li, "Ah, se bien." Mo dir li ki vre. Ah, mo trouv enn ti trofe tou vini, mo dir, wi, an pasan, mo dir enn ti koukou a misie Jacques Roussel, si li par la, par la, mo dir li enn, salie li enn ti koukou. Se limem ki ti'nn dir nou, ben, vwala, be, zot inn sorti trwaziem, li avoy enn ti prezan pou zot. Ah. Se koumsa ki sa inn deroule, be. E ou ti aksepte toutswit la propozision de Basco Raphaël? Be, se lozik, non? Parski se son, kone, dan lavi, ena bann dimoun ki zot vre. Exactement. Savedir, li pa finn poz boukou kestion, nanye. Zour ki'nn dir sa, apre de zour, nou'nn al studio. Ou konpran la? Be, nou fonksionn dan sa model la, ou konpran la? Be, parski enn bann dimoun respe, e Patricia osi, se enn bann dimoun respe. Se koumsa nou kapav fer boukou zafer. Exactement. Wi. Ena enn mesaz kanmem dan sa morso la, Steve Brunet, Pa bat fam. Pou mwa, we, mo trouv li ena enn mesaz telman li for ki, bon, parfwa nou arive pa kone a ki lafot, kisannla ki an tor, kisannla ki an rezon, me selman, ou kone, pou lev lame, pou tape. Parski ena enn moman kot, koumadir, nou bizin aprann reflesi isi, ki, koumadir, malgre ki nou kone nul n'est parfait sur terre, nou pa viv san tas, san defo, nou tou nou ena nou bann zafer ki pa serye. Me pou sa aret serye, fode ki nou aret viv pou rezon. Mo panse, ou konpran? Si nou viv pou solision, be, pou ena kiksoz, pou ena evolision lerla. Dakor. Me pa bate, bate, sa pa enn solision, sa, ditou. Nou al get Pa bat fam an video toutswit. Dir mwa, kisannla ki to gagne kan to pe trap fam, to bate, tou seki vinn ar twa defigire akoz bann kouma twa. Tou zom pe gagn move repitasion, kontan fer fam mizer, pran fam pou inferyer. Dernie ki'nn vinn ar twa, li osi parey, li'nn rant dan to file. To'nn fer to sinema, kouma to abitie, to'nn bous so de lizie. Kouma dir enn mouton, pena pli bon ki twa, wi, dan sa ler la, fam la finn amourez, li napa kone ki piez li finn rantre. To dir ki to kontan li, bel, bel parol, enn ta blabla ar twa. Apre tann dir fam la an larm, li pe rod sime pou li sove. Ala to trap li, to rinse, kout pwin, kout pie, to fwete. Fam la tonbe, to alime, li pe trouv zekler dan to lame. Fam la kriye, arete, mo pa'nn vinn pou gagn bate. Kouma dir li dir twa kontigne, to rabes li kouma enn dernie. Ala to trap li, to rinse, kout pwin, kout pie, to fwete. Fam la tonbe, to alime, li pe trouv zekler dan to lame. Fam la kriye, arete, mo pa'nn vinn pou gagn bate. Kouma dir li dir twa kontigne, to rabes li kouma enn dernie. Dir li parmi so fami, li'nn aksepte pou ki li vinn viv ar twa, malgre ki so lantouraz napa ti dakor ki zot an relasion. To'nn fer so larm koule, li pa ti kapav tini lor so de lipie, telman li ti gagn bate, li pa ti kone ki pou fer ar so lavi. Parol pa bon pou dir, kan to lalang li bate gramatin tanto, pena ler, pena minit, to abes li e to gagn pou to zour. To'nn anpes li sorti, manier to fer kouma dir ki li to esklav. To krwar ki to enn taper kan to pe trap fam, to pe bate. Tou parol pa bon pou dir, twa to lalang li bate gramatin tanto. To krwar ki to enn taper kan to pe trap fam, to pe bate. Ala to trap li, to rinse, kout pwin, kout pie, to fwete. Fam la tonbe, to alime, li pe trouv zekler dan to lame. Fam la kriye, arete, mo pa'nn vinn pou gagn bate. Kouma dir li dir twa kontigne, to rabes li kouma enn dernie. Ala to trap li, to rinse, kout pwin, kout pie, to fwete. Fam la tonbe, to alime, li pe trouv zekler dan to lame. Fam la kriye, arete, mo pa'nn vinn pou gagn bate. Kouma dir li dir twa kontigne, to rabes li kouma enn dernie. Arete, arete bate, me kifer to pe fer otan to miner? Bann zom ki kouma twa ape fer fam perdi zot loner. Mo konn so douler parski mwa osi mo finn marke par laviolans. Nanye nepli ena sans, parfwa lamor vinn enn delivrans. Zanfan vinn orfelin bien boner, lakoler, laenn ranpli zot leker. Enn bann evennman ki pou res grave, bann gro sagrin ki zame pou efase, wi. voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Oui, c'était vraiment un appel au secours pour dire arrêtez la violence contre la femme, aret bat fam. Hein? N'est-ce pas? Wi, li pa bizin bate, pou ki rezon bizin bat fam? Et Steve Brunet, ça fait combien d'années vous êtes dans le métier d'artiste musical? Ofet, dan mouvman, anfin, si mo kont bien, exakteman, me mo pa kone. À peu près, oui. Bon, oui, ena enn long karier kanmem, ase long karier kanmem. Selman, mo pe manz ar li enn ti parkour, mo konsider li kouma enn parkour, konpran la, mo pe, Ok. Mo prefer dan sans la, koumsi. Et à ce jour, ena konbien album ou avek les morceaux? Mwa, mo partisipe, savedir mo ena, nou partisip, mo ena Eta mo frer, pena boukou de, avek enn de ti morso, mo tire de gos a drwat koumsa. Ok. Ki konsey ou ti pou donn bann zenn dozordwi ki pe rod fer enn karier mizikal, Steve Brunet? Enn konsey bann zenn. Mwa, seki mo ti pou dir zot, mo ekout zot leker. Vre konsey la, se ekout zot leker, fer seki zot leker dir zot fer e fer li bien. Dakor. Get sa, mo pa pou ena lot mo pou mo dir, ni non pli mo pa pou al rakont enn ta zistwar osi, parski ou kone, o komansman, tou zoli sa. Me avek letan, ena kiksoz ki kav sanboul brit, li kav, me selman ki kan tandi ki toultan ou res fer seki ou kontan fer, ou trouv ou pa pe reisi, pa dekouraze, manz ar li, trouv enn mwayin, maximum kiksoz ki ou trouv ou kav fer par ou, ou fer li. Parski si vreman dimoun pe vini pou vinn fer kiksoz pou ou, li fer li, li isi. Ou konpran la? Lerla ki pou kapav ena enn vre kiksoz, parski, kone, ariv enn moman kan ou pou ena enn talan, li pou otomatik ki, koumadir, ki pou ena dimoun pou fini trouve ki kapav fer larzan ar sa. Bon, li pa pou ant ou, parski li biznesmenn, li koumsa. Konpran? Parski la, ou zenn, ou fini trouve ki vremem akoz ou kapav, non, pa prese. Bien sûr. Pran letan, pa prese, fer li. Pran letan, fer enn sel, fer li seki bien. Avek de la bonne musique. Wi, si pou fer 10 akoz nou konn fer li, be, li pou bien li. Me li pa pou dire selman. Sa se sir. Ok. Me ekout zot leker, e ekout sa bann lavwa ki zot tande toulezour la, parski toulezour zot lor koltar, sa se enn lot lekol sa, ou konpran la? Wi. Wi. Inportan, parski ou kone, parfwa nou arive dir, aret sa, nou sorti la, nou al enn distans pou nou al zwenn ar seki nou pe bizin. Nou, nou kav fini pas ar li isi, nou, nou ale, nou pa pe pran nou kont selman, ou konpran? Bien sûr. Akoz sa mem ki nou dir toultan, mwa, seki mo'nn aprann, ena bann gran dimoun lor larout la ki zot dir ou ki lamwin ti sinp ti zafer, li ena so linportans. Lasinplisite osi ena so linportans. Tout à fait. Sa, se pa mem zafer. Se seki mo kav dir bann zenn. Ok. Steve Brunet, ou ena enn mesaz petet pou bann fan e fami egalman? Wi, dabor, mo kav dir zot enn gran mersi pou zot soutien, enn gran mersi pou zot lankourazman ki zot pe dir mwa, wi, be vwala. Atann twa, fer enn zafer, pa les dormi, pa les sa, be bon. Seki kone kouma sa ete e seki kone kouma sa inn pase, zot, si mo dir zot pa gagn traka, be korek sa. Mo pou lamem, mwa, mo pou fer seki mo kapav e kouma mo kone. E zot pou kontan osi. Donk, ben vwala, nou pou terminn biento lemision, biento avek enn repriz d'une chanson bollywoodienne de Raj Kapoor de 1951. La chanson, c'est Awara Hoon. Ah, voilà, oui. Oh, voilà. C'est une reprise, voilà, collaboration à quatre, notamment Basco Raphaël, Steve Brunet mem, et il y a Varsha, pardon, Varsha Thakurdas et Didier Orient. Et voilà, c'était une jolie reprise. Nou pou terminn lemision sur cette chanson, cette reprise. Nou demann lareji fer nou ekout li. Et reste avec nous, Steve Brunet. Yes. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Bravo, Steve, et les autres, hein, pour sa joli mélange de la culture mauricienne ki zot amenn a zot fason. Mersi. Voilà, l'émission tire à sa fin. Nou pa pou kapav komante vi letan e tousa. Et peut-être une prochaine fois. Mo dir aou mersi, Steve, d'avoir encore une fois accepté l'invitation. Merci pour ces beaux partages. Et je vous souhaite bonne continuation dans votre carrière musicale. Merci à Jacques, à la régie. Merci à tous les auditeurs et auditrices de Mau Radio pour votre fidélité et à bientôt dans l'émission Fusion Culturelle.